Salanjutèpon èngghi ka'dinto Mawa'idul Husna, ceramah agama yang ditunggu-tunggu ka'dinto ngantos panjhennengngan sadhâjâ, Kèyaè. Biyasana mon rutinan ta' toman possa' enga' nèka. Ghulâ takerjhât ma' cè' bânnya'an orèng, can. Laguna ajunan sè ceramah. Nyo'on du'ana, Kèyaè. Allahumma sholli ala Muhammad. Abdhina serrèng nyengok beliau è TikTok, loco pajhât, Bu. Ta' osa abu-dhâbu, beliau ngabâssaghi pon, masya Allah, ghi. Ghellâ'ân mèyan, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Selanjutnya èngghi ka'dinto kalam hikmah, mau'izah hasanah kaangghuy sango abdhina sareng ajunan sadhâjâ, ghi. Abâlâ ollè dâ' ka compo' oleh beliau sè molja Kiai Haji Musleh Adnan, fa alaihi falyatafaddal masykura. Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna 'ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal. Amin ya mujibas sa'ilin. Sadatina Alawiyyin, para habaib, para dzurriyyah Rasul yang pada malam hari ini hadir, doakan beliau-beliau, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang kami muliakan para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, pengurus MWCNU, baik dari unsur syuriyah maupun tanfidziyah, pengurus ranting Nahdlatul Ulama dari syuriyah maupun tanfidziyah, dan yang sama-sama kita cintai, khadim majlis Ihyaul Muslimin, Gus Hafizul Ahkam. Kaulâ bilân ghi' ngèssèyan Syubban kènè' nèka. Ghi' enga' kasen. Mungkin la temmo dhâddhi khadim majlis. Insyaallah, ternyata cepat ya perkembangannya. Dhâddhi bânnè beliau sè mangkèn jân rajâ, berarti ghulâ sè jân towa. Kaulâ milad Syubban, terus sering ikut-ikut juga Syubban, saya sering ngisi ghi. Di Malang, di mana saya juga ngisi. Ghi, gini. Ya Allah, ghi onyo-onyo. Ternyata mangkèn ampon onyo-onyo. Akabin, kan, bhunten. Para', insyaallah. Kamma bhâkal. Ta' ngèrèng bhâkal, alhamdulillah. Ya Allah, ta' mèlo berarti salaèn. Tèghâl ta' napa, semoga mèlo neng sowarghâ. Sè molja tuan rumah sakeluarga, sè samangkèn ka'dinto Ètempatèn majelis shalawat, samoga terros barokah, manfaat. Sè molja pejabat pemerintah yang hadir, Bapak Camat, dan dari forum koordinator pimpinan yang lain, jhughânan kepala dhisa bân sadhâjâ aparatur èpon, para pecinta Nabi, para pecinta Rasul yang tergabung dalam majelis Ihya'ul Muslimin, malar moghâ sadhâjâna terros istiqomah. Ternyata nèka bâdâ kaos, alhamdulillah, DNS nèka. Di bawah naungan sholawat juga kumpul, alhamdulillah, barokah. Bhunga ghulâ mon bânnya' dhât-ngodhâdhân nèka. Berarti kiamat ghi' abit. Ghi'. Jhâreng nèka sè makiamatan. Yang ternyata nèka sè makiamatan akompol neng majelis sholawat, abit kiamat nèka. Insyaallah barokah manfaat. Ghulâ segghut ngoca', mon bâdâ dhât-ngodhâdhân neng-ennengan neng è perempatan, jalan, pertigaan, pas ju'-toju' sampè' roko'an, sampè' kaka-kakan, san-rasanan orèng bân èn-laènna, get-jogetan, ghâru la biyasa. Nyaman dhât-ngodhâdhân. Tapè mon bâdâ na'-kana' dhât-ngodhâdhân akompol è majelis sholawat, ghâru berarti na'-kana' dhât-ngodhâdhân luar biasa. Dhâddhi bânnè dhât-ngodhâdhân biyasa, tapè luar biasa. Jadi kalian adalah manusia-manusia luar biasa. Amin. Ma' ngirit maghi. Para rabu sè bâdhân ghulâ molja'aghi, majelis sholawat ka'dinto èman-ka'dimman tombu, tombu, tombu. Dan ghulâ bhunga. Apa jârèya? Hah? Oh, sallu alaih, jân ko' apa? Hujat ngejjhit sampèyan. Dhâddhi majelis sholawat ka'dinto para rabu èman-ka'dimman ka'dinto semakin tombu, tombu, berkembang, berkembang. Dan ghulâ, è dâlem atè, dâlem pèkkèran ka'dinto, efek ka' kènè' ka', efek, halo. Ghulâ ta' anu, mon Gus Aka mon dhâggi' èyatorè, mon ghulâ apidato jân ta' èkèdhing nèka, Pak. Apa polè paghi' bherri' echo, bilâ sè marèya nè. Saudara, ra, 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 ra. Bilâ sè marèya, wis ta' osa. Ya, aroko' bhâi, pon, roko', roko'. Patèrès, patèrès. Kan la ta' maca sholawat, pon, apidato, pon, la roko', pon. Pon, arè tang dimma, Bonjong? Tang dimma, Na'? Mellè ès, iyâ, iyâ, iyâ. Para rabu, kul pas Bân, jhâ' no-mano. Ko' cora' engko' wae ka moso, cora' bân. Kaulâ pas èmot para rabu ka sala sèttong dhâbuna ulama. "La anfa'a fi hadzal zamanil mangkus al-ma'qus min hadhis salasa." Tadâ' sè lebbi bermanfaat èlakonè nèng è zaman sè lik-tabhâlik mangkèn ka'dinto èbhândhingngaghi tello' parkara bân. Dhâddhi mangkèn nèka zaman lik-tabhâlik, ya. Bhender. Kaulâ tanya ka sampèyan. Bâdâ'â mangkèn panèka santrè korang ajhâr ka kèyaèna? Wis, bânnya'. Bânnè bâdâ? Ya wis, la, iyâ, la, tao padâ pon. Kaulâ tanya ka sampèyan, bâdâ'â orèng towa panèka tako' ka ana'na? Nah, arèya. Bânnya'. Lik-tabhâlik nèka. Pon, bhârengngaghi, yu. Èdingngaghi. Jawab pajhujhur, ghi. Bâdâ rèng lakè' tako' ka binèna? Ya. Jelas berarti, ya, lah. Alhamdulillah. Yu, ya, ngambah ka engko'. Mangkèn engko' padâ. Yap, yap, siap nèka. Sè akabina. Sè tako' ka rèng binè', kèng wali tako' ka rèng binè'. Wali. Tao jhâ' wali apa? Wali murid. Ampon. Napa'an sè tello' panèka? Nèka, sèttong. Katsratul istighfar. fis sirri wal alaniyah. Pabânnya' maca istighfar, bhâghus è dhâlem kabâdâ'ân bi'-kadhibi' maupun neng bânnya' orèng. Dua, wa katsratus shalah 'alan nabiyyil mukhtar. Pabânnya' maos shalawat dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer tello', wa katsratus shadaqah fil israr wal ijhar. Pabânnya' asadhâka. Sadhâka sè rep-ngerrep maupun èomommaghi, dâ' masalah. Sampèyan asadhâka èomommaghi, dâ' masalah. Boh, ta' èhlas ghi, jhâ' acaca ta' èhlas. Polana kadhâng èhlas nèka èpadhâddhi alasan kaangghuy ta' nyombhâng. Èolangana polè, kata-kata èhlas nèka mangkèn èpadhâddhi alasan kaangghuy ta' nyombhâng. Ma' ta' nyombhâng, bân. Anu, ko' ta' èhlas. Bhender. Dhâddhi alasan. Dhâddhi sampèyan nèka è kanto bâdâ masjid èbângon. Sampèyan nyombhâng 10 juta. La ta' osa tolès hamba Allah. La kabâlâ Ji Muhtar 10 juta. Anapa? Sèttong, malè ètèro orèng. Dua, ghânèka para rabu tidak ada masalah karena ghulâ andi' dalil. Sèra sè adhâbu? Asy-Syaikh Abul Hasan Asy-Syadzili. Apa kata beliau? Ca'èpon Asy-Syaikh Abul Hasan Asy-Syadzili, ollè bâ'na jârèya ngomommaghin, "A'linu bi ta'atikum li ubudiyatikum." Silahkan umumkan ketaatanmu, ibadahmu itu untuk ibadah-ibadahmu itu, ketaatanmu itu, tolong diumumkan, tidak ada masalah. Anapa para rabu? Karena salaènna bâ'na jârèya satèya la ngomommaghi alako maksiat. Masa' sè ghus-bhâghus ta' èomommaghi? Wis, ndak ada masalah. Pèrengngaghin. Mangkèn nèka orèng alako maksiat èomommaghi napa bhunten? Èomommaghi napa bhunten? Masa' empèyan pas ta' mangartèya? Jhâ' empèyan segghut nyongngo'. Sesama pemain kan di salah di, jhâ' noma'an ora. Bâ'-abâ'ân bângara ta' nyongngo' èkèrèmè bân ca-kanca. Bhender, bhender, bhender. Salaèn empèyan nèka alako kabhâghusân, alako kajhubâ'ân ampon èomommaghin. Masa' alako kabhâghusân ta' èomommaghi, yâ? Syuting, èyatorè. Paremmè, èyatorè. Adâ' masalah. Dâ' masalah. Anapa para rabu? Sè laèn ampon alako get-joget jhughân. Pas jhughân alako maksiat, èomommaghi syuting. Masa' ghulâ bân sampèyan sholawatan ta' syuting? Syuting. Pamasyhur. Live. Dina. Live. Ta' arapa jâ. Bagus. Pamaso' ka YouTube. Padâ. Ta' èpamaso'. Padâ. È TikTok mangkèn torè saèngèn kalabân dakwah. Torè ghulâ bân sampèyan neng YouTube saèngèn kalabân dakwah. Masa' ghulâ bân sampèyan ka'dinto pas ta' aperrang neng bab ka'dinto? Ka'dinto termasuk bab al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar nèka. Nèka bab amar ma'ruf nahi mungkar. Mon ghulâ bân sampèyan mungkin kalau dulu, maaf ya, di masa sesepuh-sesepuh beliau ka'dinto, Sayyid Abdullah bin Alawil Haddad, ka'dinto di masa beliau ka'dinto sering kali dibahas, "Sènga' ngastètè mon andi' jamaah bânnya'," sanèka. Lambâ'. Mangkèn para rabu, pabânnya' andi' jamaah. Bânnè ngastètè, pabânnya' andi' jamaah mon mangkèn. Anapa? Orèng nèka mon ta' èjâgâ-jâgâ nga' nèka sèra, Pa'? Jhâ' rèng nèng è compo' ta' kèra sholawatan nèka. Bhender? Iyâ, ngomong kabhâ jârèya. Mangkana ghulâ setuju Gus Baha pas adhâbu, satu-satunya jalan untuk tidak berbuat maksiat hari ini adalah tidur. Nèko setuju ghulâ Gus Baha. Satu-satunya jalan untuk tidak berbuat maksiat itu adalah, dhâddhi mon kita tidur, ghi' nyaman alako maksiat nèka. Makè tè bhâreng orèng mangkèn nyaman alako maksiat. Jhâ' bhâreng jârèya la. Jârèya. Mangkana ghulâ bân sampèyan mangkèn, yu'. Nèka malar moghâ terros istiqomah panèka. Terros istiqomah. Kèng, nah, bâdâ kèng nèka, kèng, ya. Ghulâ awusulâ. Rèng ghulâ towa'an. Ghulâ awusulâ. Ghulâ terro madhâpa'a pendapatta Syekh Nasr bin Muhammad As-Samarqandi, orèng Samarkand. Ya, ka bârâ'na dhi kanto. Samarkand nèka. Èngghi. Kenapa Samarkand nè? Uzbekistan. Uzbekistan. Ka bârâ' nèka kanto. Bânnè bhâsa Inggris jârèya, Cong. Jhâ' mon bâ'en, Cong. Kèkè' kopèngnga bi' ko. Pon, pèrèngngaghi. Lebur bânnya' na'-kana'. Bânnya' rèng wâlina berarti, nah. Nèka li-wali nèka. Ghânèka ta' patè ngèdingngaghi bhânten orèng, ghânèka. Sè palèng èhlas ghânèka. Tadâ' todus, tadâ' apa, bilâ la mangkat, mangkat, marè la jhâlân-jhâlân. Sè tanya'aghi, "Tang dimma, Cong?" "Mellè ès." Pon parèngngaghin. Beliau kènto adhâbu sè ka'dinto mon ta' lopotta, saporana tako' lopot, ghulâ nga'-enga' dhâbâ' ro. Pangara ghulâ ta' nerrangngaghi nèka, ma' enga' nèka jhâ' majlis sè ghi' buru berdiri juga, malar moghâ bi' ghulâ èdu'aaghi ter-terrosa berjalan. Dhâddhi ghulâ ghi' buru, beliau adhâbu sambung du'a ter-terrosa jhâlân. Kèng ghulâ mangkèn aberri'na modal. Kèng modal bânnè dhâri dhân ghulâ, dhâri Syekh Nasr bin Muhammad As-Samarqandi yang sering disebut dengan Abu Laits As-Samarqandi. Begini ceritanya. "Falladzi ya'muru bil ma'ruf yahtaju ila khamsati asya'." Orèng-orèng sè alaksana'aghi al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar ka'dinto bhuto lèma'. Kènto tegghu', Gus, tegghu'. Sèttong, èngghi ka'dinto al-ilmu. Andi' èlmo. Mon ghulâ ta' kobâtèr. Abellum nè pondhuk molaè nèka sè pondhuk molaè kènè'-kènè' nèka. Èngghi kènè' nèka. Sampè' mangkèn dâlâ no'-kono'. Dâlâ rajâ pon nèka. Nèka ellum nè pondhuk, ghulâ yakin. Ampon la andi' èlmo. Aponapa para rabu sè bâdân ghulâ molja'aghi, mangkèn nèka mon orèng sè andi' èlmo ta' tampil, tako' orèng sè ta' andi' èlmo pas tampil. "Hatta idza lam yubqi 'aliman ittakhadhan nasu ru'usan juhhalan." Apa kana? "Ittakhadhan nasu ru'usan juhhalan. Fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadhallu wa adhallu." Nèka para rabu mon la rèng alim ta' tampil, rèng alim la tadâ', ittakhadhan nasu ru'usan juhhalan. Maka rèng-orèng nèka bhâkal mengangkat pemimpin-pemimpin yang bodoh-bodoh. Sè dhâddhi palabbhuwân nèka orèng-orèng sè dhu-budhu. Fasu'ilu, pas ètanya'aghi, "Kadhi ponapa hokomma ka'dinto? Kadhi ponapa anona ka'dinto? Kadhi ponapa anona ka'dinto? Abdhina andi' masalah bab ka'dinto, abdhina terro curhata." Artèna akhir apa? Fa'aftau bighairi ilmin. Akhirnya mereka itu sè dhu-budhu aberri' fatwa tidak berdasar ilmu. Kalau tidak berdasar ilmu, apa yang akan terjadi? Fadhallu wa adhallu. Mereka sesat, tapi juga menyesatkan orang lain. Bânnya' mangkèn. Alhamdulillah, bagus, yo. Pèntaè polè panjang mulai tadi. Nè-anè karowa mangkana ghulâ bân sampèyan nèka mangkèn ta' langkong ghulâ nyo'on sapora. Ghulâ terro memberikan anjuran sè bâdâ panèka. Empèyan nèka mangkèn dalam keberagamaan. Orèng nèka beragama la atoro' sè sabiyasa. Ta' osa sè wat-gawat, ghuru, ri'-bâri'in bâdâ orèng adzan, bâh, nè-bânnèyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Arapa'an. Iya, Bib, kan ada ya, Bib, ya, kemarin tuh, Bib. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, arapa' makin sabiyasa. Ma' dâlâ dâ' iyâ, dâ' iyâ. Iyâ, Zaitun. Iyâ, la tao kabbhi kan kok ta' nyebbhut. Wa' na', dâ' emma' polè. Dâ' emma', dâ' emma' bencong. Ya Allah, ya Rabbi. Wa' sarongnga la ghâgghâr. Oh, ya Allah. Dhâddhi, la ta' osa nè-manè napa. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan nè atoro' kèyaè-kèyaè seppo, ghuru. Kèyaè-kèyaè seppo nèka ta' bânnya' la-pola, bhunten. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu, para rabu, sèra orèng sè calaka' nèka. Orèng sè calaka' nèka, "Asy-syaqiyyu man kharaja an manhaji aslafihi." Orèng calaka' nè orèng sè kalowar dâri manhaj seppo-seppo ghâruwa. Dhâddhi jhâ' kalowar dâri manhaj sè seppo ghâruwa. Dhâddhi ta' osa bânnya' la-pola. Masya Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Abhâjâng nyang kodhu ajasan, enjâ' ollè dimma. Dhâddhi mon akalambhiyân kadhâng nèka ta' sah, enjâ' arapa. Dhu, ya Allah, kabbhi bâdâ. Èngghi. Èngghi. Mangkana dhâri ka'dinto para rabu. Kaulâ bân sampèyan ka'dinto jhâ' memberikan pemahaman kalabân pemahamanna dhibi' kodhu ngajhi sampèyan. È ka'dinto bânnya' pondhuk pesantren, è Genggong, Tanjung. Nèka pondhuk pesantren malolo, kaulâ ghi' bhuru lèbât ka'dinto, pesantren malolo. Ghi' la toro' ghânèka, nah. La ta' osa nè-bânnèyan, la toro' ghânèka. Malar moghâ kaulâ bân sampèyan dhâr ghi' ollèya pètodhu dhâri Allah, ètonton sareng Allah, semma' ka Rasulullah. Nah, pon, ghânèka èlmo. Èlmo nèka penting. Cong, arèya aèng apa nyamana, Cong? Neng-neng sè wa-towa. Apa, Na'? Iyâ, Alamo. Alamo, bhender. Iyâ, jhât Alamo rè, kana'. Ghân bârâmpa, Cong, mon neng pasar, Cong? 2.000, Na'. Iyâ. Mon neng, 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 neng. Ghulâ bânta bân cul-kerucul. Bârâmpa, Na', bârâmpa? 2.000. Sip, 2.000. Arèya 2.000, Cong, arèya ta' dâpa' saliter, jâ. Hi, bhender. Kèng coba bâ'na ngala' aèng satèmbhâ. Pas juwâl 10.000, paju, Cong? Ta' paju, jâ. Arèya ta' dâpa' satèmbhâ, paju 2.000, Cong. Èdingngaghi, Na'. Arè mon èastanè Habib, bâ'na mènta aèng dâ' iyâ, serrop. Èastanè kèyaè, 100.000 rè, Cong. Bu, satos, mala polè. Dâgghi' san la bârâs, entar polè, satos polè. Arapa rè, Cong, ma' pas larang? Karna rèya bâdâ èlmona. Ngartè, bâ? Dhâddhi, mon orèng andi' èlmo, larang ta' larang? Ih, mangkana manja, pabhâjheng jhâ' maèn HP malolo, bâ. Iyâ, mondhuk yâ, Na', yâ. Iyâ. La wala cè' bhungan, kana' mondhuk. Ghi, wah. Iyâ, satèya. San la lulus SD, ta' mondhuk, Cong. Tao, iku. Mondhuk. Iyâ, Na', iyâ, Na'. Mon mondhuk, Cong. Ollèna mondhuk kabbhi, Na'. Makè sè neggu' mè' kèra. Arè bânnè ollèna è lapangan, yâ. Pon, para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghin, dhâddhi ollèna èlmo. Mangkana bu-ibu, du'aaghin pottrana, malar moghâ dhâddhi orèng sè ahli èlmo. Dhâddhi du'aaghin sampèyan, Bu, makè la aparènga obâng sekian miliar, tapè mon pottrana sampèyan ta' andi' èlmo, bisa-bisa obâng ka'dinto èghuna'aghi ghârâng-sabhârâng. Mangkana lambâ' bâdâ carèta, bâdâ bu-ibu, bâdâ bu nyai jâèpon hamil, mèco bherrâs, ternyata ka'dinto pas bherrâssa dhâddhi emmas. Kan bâdâ, kan? Pas bu nyai pas adhâbu, "Ya Allah, abdhina ta' terro emmas, Ghustè. Ana' sè bâdâ dâlem tabu' ka'dinto dhâddhiyâghi na' poto sè pardu ka ajunan, pas dhâddhi bherrâs polè." Artinya apa? Na' poto saleh andi' èlmo ka'dinto berarti arghâ'ân bân emmas kassa'. Buktèna. Dâ' ghâllu ghi' ngampongnga lèbât, yâ. Terror, iyâ, yâ. Wis. Ghulâ lebur. Saporana lebur, co-ngoco na'-kana' lebur. Dan ghulâ mon è compo', amaènan bân santrè sè ngangan nèka, ghuru. Lebur, anu, polos. Mon bi' ghulâ ètegghur polana ta' dhuli mandi bâk lem-malem. Ma' ghi' buru mandi, Cong. Bânnya' urusan, ghi. Dan ghulâ, duh. Dhâddhi, bânnya' urusan, ghi. Ini kan, mon è compo' bânnya'an sè nè'-kènè'. È compo', ngangane, alhamdulillah. Lah, pon. Acora' marè rapat bân menteri, bânnya' urusan nèko. Mon ta' pernah, ghuru, nyemma' ka ghulâ. Apa, Cong? Mellèyaghi bal, ghi. Lembur. Dhâddhi ghulâ nè bânnè pangasuh, pangajuh. Pangajuh. Arè jân bânnya' marèn mon èrasanè, bâsaghi. Mayu tarowan marèn. Wis, lanjut, ghi. Dhâddhi orèng andi' ana' sè saleh-salehah ka'dinto, kènto arghâ'ân bân emmas. Ghâbây napa ghulâ bân sampèyan bânnya' pèssèna mon ana'na malolo èkonè'è bân polsek? Èpamondhuk polè polsek, èpamondhuk polè. Ghâbây apa? Dhâddhi ghulâ bân panjhennengngan tèngghâl makè ta' patè andi' napa, tapè pottrana ompama hafal Qur'an tello', Allah, alhamdulillah. Pas nèng-onèng akhlakka bhâghus, duh, kajâ' macellep ka atè. Bhender, ghi? Ya, mon enga' mangkèn bânnè nyaman dâ' ngodâdâ enga' nèka, jân sampèyan ma' nakal. Biyasa jâ' rèng pao ta' pas manis, langsung cèlo'. Dhâddhi mangkèn ghi' bârâmpan cèlo' ta' iyâ, Jo? Jadi, ghu'-lagghu' la dhân-maddhân dhibi' ta' iyâ, Na'? Tèngghâl ampon. Dhâddhi, dhâri ka'dinto, dhân ghulâ bân panjhennengngan hadir arè mangkèn ka'dinto. Ngèrèng, niyaddhin kaangghuy atapa. Andi' na' poto. Amin. Na' poto entar dhâddhi rèng molja. Amin. Berdua. Ghulâ bân panjhennengngan untuk amar ma'ruf nahi mungkar ka'dinto, ayyaqsida bihi wajhallah wa i'zazaddin. Kodhu aniyat untuk apa? Untuk memperoleh ridho Allah. Wa i'zazaddin, dan untuk meninggikan kalimat-kalimat Allah, kemuliaan-kemuliaan agama Allah. Mon kalabân kadhi ka'dinto, Islam ka'dinto ghâgghâ' padâ rabu nèka. Ghâjâ akompol. Sè palèng ta' èkasokanè sareng Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto atokaran. Atokaran. Barokana sholawatan mangkèn ka'dinto ghâjâ' bânnya', ghâjâ' nèka ta' nemmo katoju'an. Andi' jheng-menjheng kan nèka. Ogu ghâruwa. Wuh, ghâjâ' orèng. Jhâ' pohong tombu orèng. Allahu Akbar. La haula wala quwwata illa billah. Sè nga' mè' ikan pao bâdâ orèng ghi. Ghâjâ' orèng. Ghulâ ghi' buru lèmbâ è ka'dissa' kèng bâdâ proyektor, bâdâ layar èngghi. Ghi' bânnya' è ka'dissa'. Masya Allah, luar biasa. Nèka bân rutinan bânnya' kadhi ka'dinto mola. Ghun mangkèn nèka. Bâ mayu. Perutin-rutinan panèka, pabânnya' nga' panèka. Malè ghâgghâ, èngghi? Kèng insyaallah nèka bâdâ dhâri luar dhisa ka'dinto, insyaallah. Bânnya' èngghi? Wis, lessona sampèyan dhâri bâjâr sowarghâ. Sapa sè ta' lesso? Odi' nèka kabbhi lesso. Ghulâ nè onjhângan malolo lesso. Adâ' onjhângan sakalè lessowan polè. Lambâ' ghulâ ghi' ta' abinè, ta' ghi' lesso. Lèng-katolèngan sè nèka, dâ' remma, dâ' remma. San la abinè, lesso. Ghi' ta' andi' ana' lesso, andi' ana' lessowan polè. Artèna odi' nèka lesso. Santai rè ko sè ta' kakowan. Lesso. Kapan kita mon sè terro ta' lessowa? Matè. Matè. Hah? Matè. "Wal mu'min yastarihu min nasabid dunya wa adzaha ila rahmatillah." Ini hadis sahih nih, ha? Orèng-orèng sè andi' iman, tercekak iman sampè' matè. Yastarihu, mon la matè rè pas istirahat. Min nasabid dunya, dari kepenatan-kepenatan di dunia, Wa adzaha, dan sesuatu yang menyakitkan di dunia, ila rahmatillah, menuju rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, orèng-orèng mukmin, kèng ta' langkong sabellunna, Bu. Wal abdul fajir, kalau hamba Allah yang jahat, yastarihu minhul ibad wal bilad wasyajar wad dawab. Kèng mon orèng jahat ta' nyambi iman, ka'dinto sè istirahat bânnè sè matè, tapè orèng sè odi' pas istirahat, pas ngoca' sanèka, "Bhâkalla. Bhâkalla. Nyaman tèdung ko' mon satèya la. Aro mon ghi' odi' ko' ta' èpatèdung, jâ'." Naghârâ aman. Wa'-buwâ'ân, kajuwân aman. Binatang-binatang ternak aman. Mon ghânèka matè, dâr ta' maso' nèka, tan. Maso' sè partama bhâi. Wal abdul mu'min yastarihu min nasabid dunya wa adzaha ila rahmatillah. Allahumma ja'alna minhu. Amin. Dâr maso' nèka. Kaulâ lambâ' bân empèyan nalèkana ghi' èlahèrraghi bân embu', bâ'-abâ'ân nangès, orèng sè entar aghellâ' kabbhi. Nèka kaulâ padâ ta' tao, ghi, jâ' kaulâ ghi' kènè'. Can embu'. Kèng binè kaulâ ngalahèrraghi, ternyata orèng sè nyampot sè nèka kèya. Aghellâ'. Pas ngoca', "Nèng, èlonga kadhâ sampèyan, Nèng." Can engko' kadhâ apa rè, can kaulâ? Padahal engko' nyombang ghi' kan sanèka. Ya, èdingngaghi. Ada kabar dari Nabi. Lambâ' nèka bâdâ rèng binè' mator ka Kanjeng Nabi, "Kadhi ponapa, Nabi, mènabi bâdâ rèng binè' amèmpè kalowar mani, bâ' kodhu mandi, ko'?" Apa ma' ghellâ' jhât ongghuwân, yu? Ngèdingngaghi ghâllu. Bâ' kodhu amandi, ko'. Pas dhâbuna Kanjeng Nabi, "Iyâ, kor peddhâng manina." Peddhâng, pas bâdâ è lowar roma manina, mandi, ko'. Pas madhâbu rèng binè' ghânèka, "Masa' bâdâ rèng binè' kalowar mani, ko'?" Tapè atanya. Nabi pas adhâbu sapanèka, "Mon rèng binè' ta' kalowar mani, padâ remma. Jhâ' jârèya bâdâ ropa sè padâ." Artèna napa? Sè èkamaksod Nabi nèka, dhâddhi, mon ana'na sampèyan ropana nèka miribhân bân sampèyan, berarti sampèyan ngettasan bân lakèna. Anona rowa ngadhâ'ân rowa. Bâh, ente ghâllu. Apa enta apa jhâ' rèng hokom rèya? Mon hokom ghulâ enten, ghulâ nèro almarhum Ki Hasan Abdul Wafi lambâ'. Ghulâ ghi' ngajhi ghi' ghulâ ko' ka'dissa'. Mon bab hokom, mon beliau langsung èjellassaghi. Sè bâdhi paè ko' ta' vulgar, jhâ' hokom. Bhender. Dhâddhi, para rabu, mon rèng binè' amèmpè kalowar mani, ternyata ka'dinto pas kalowar bâdâ è ka'dintona, mandi. Iyâ, mon ghun arassa, ko' ajhâr kalowar, tapè ta' peddhâng, ta' osa. Begitu. Iyâ, mon rèng lakè' paghun peddhâng. Jhâ' rèng kalimat è dâlem Al-Qur'an kan jelas, "Falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa mim ma'in dafiq." Air yang muncrat, kan dâ' iyâ. Lah, ngoca' apa mara? Sala. Jhâ' rèng ta' mondhuk. Enjâ' ta' bahaya. Yo kadhâ' rèya bahaya. Wis, lanjut. Dhâddhi, si, dhâddhi. Mangkana ghulâ bân sampèyan sè hadir panèka, para rabu sè bâdhân ghulâ molja'aghi. Yu', niyati sadhâjâ sè hadir. Kèng niyaddhâ kaangghuy ngaollè ridhona Allah. Kaangghuy matèngghi aghâmana Allah. Mon sampèyan nèka èniyati tapa, insyaallah na' potona insyaallah molja. Kok bisa? Sirrul walid yadhharu fil walad. Sir rèng seppo ka'dinto pagghun noron ka na' poto. Nèka nè, khodim nè. Khodim, ya kan khodim kan? Khodim majelis kan? Èngghi, nèka khodim majelis nèka. Nèka anapa ma' pas dhâddhi khodim, ma' pas dâlâ sè noro', dâlâ sè jhâghât kadhâ' nèka? Padahal nèka neng ghudhâ ghi' ta' akabin. Bisa nèka èrabuwi bân dzurriyyah Rasul, pas nèka kèyaè alpol-kompol. Anapa? Kaulâ yakin bâ'-embana, bâ'-juju'un lambâ' nèka bâdâ sir sè toron ka panèka. Bâ'-embana lambâ', bâ'-juju'un lambâ', bâ'-embana bâ'-juju'un lambâ' ahli tapa, bâ'-embana bâ'-juju'un lambâ' pernah dhâddhi tabing dâdâna parjuwangan kèyaè. Ghi' panèka. Bânnè kèng kolèn dhibi', kè. Bâh, sè neggu' mik nèka sanggup pottrana kèyaè. Apa padâ kè ghulâ, bânnè ghun sin di ghulâ, sot, asli. Komo kè. Bhârengngaghi, Musleh panèka bânnè pottrana kèyaè, asli. Eppa' ghulâ nèka tanè, embu' ghulâ nèka tanè. Wah, tadâ' keturunanna kèyaè sakalè, la karè sal pon ghulâ ka attas, tadâ'. Adâ', ghi. Adâ', dhu kalajân dâri eppa', dâri embu', tadâ'. Dâ' emma tang dhi' rè can ghulâ. Dâlâ terro ghulâ so'-maso'a ka nè-bânnè. Ta' nemmo bânnè ghulâ. Bânnèna dhi ghulâ asli, Bani Adam. Kèng ta' toman mabâdâ ghulâ, dan. Ta' toman bâdâ paha reuni keluarga Bani Adam, ya bânnya' ghâllu nè. Kèng empèyan sènga', jhâ' san-rasan ka sè orèng andi' katoronan bhâghus kadhi habaib, terros kèyaè-kèyaè. Anapa? Jhâ' nèka bânnè ollèna mènta, kèng lè-pèlè bân Allah. Ma' èrèya. Mon jhâ' sakèng mènta, apa padâ terro ghi' bâgi ghulâ? Jhâ' rèng ghulâ ta' ollè mènta, lambâ' tadâ' pendaftaran. Nèka la temmo Habib, anu, dzurriyyah Rasul, padâ remma. Masa' ghulâ pas maso'a polè ka dâlem tabu'na embu' sanèka? Jhâ' embu' ghulâ la sèdhâ. Sè sèdhâ èko. Iyâ, sè. Acora' bu' nyaè ro, iyâ, ta' iyâ sèdhâ. Iyâ, dinah bâk ro-nè-ro-nè sakonè' ro. Èngghi. Ma' pas apidato mèyan Kè Musleh. Ghulâ yakin, bâ' dâri emba ghulâ, bâ' dâri juju' ghulâ, nèka bâdâ sir. Sè toron ka kaulâ pola. Iyâ polana. Ma' bu-gulubuk, bân, Cong. Ya, para penerbang, ya, bu-gulubuk. Wa' la dâteng, wa' la kana, wa' la dâteng. Aduh, ayo. Torè ghulâ matora. Nèka ghulâ terro mondhut pendapatta sapopona Ghustè Kanjeng Nabi, Ibni Abbas, Abdullah Ibni Abbas. Torè. Bâdâ carètana Nabi Musa sareng Nabi Khidir. È bâktona Nabi Musa sareng Nabi Khidir ka'dinto apolong, ka'dinto bânnya' pembelajaran dalam kehidupan. Sèttong bâkto beliau ka'dinto berdua entar ka sèttong dhisa ta' èjhâb-èjhâbhin. Adâ' sè ngormat sama sakalè. Pas nèng-onèng bâdâ tembok para' robbhuwâ. Para' robbhu, pas èbeccè' sareng Nabi Khidir. Ètegghur sareng Nabi Musa. Dhigghâl jhâ' beccè' la torot. Molaè ghellâ' tadâ' sè jhâb-ngèjhâbhi ka'dinto. Terus kemudian èjâwâb, ècarèta'aghi sareng Allah dâlem Al-Qur'an. "Wa ammal jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil Madinah. Wa kana tahtahu kanzul lahuma, wa kana abuhuma saliha." Wa ammal jidaru, dhinèng tembok ka'dinto, fakana li ghulamaini yatimaini fil Madinah, panèka kaangghuy dipersembahkan dâ' kadhuwâ ana' yatim nèng è kottha ka'dinto, mon nèng è tafsir nyamana Sorim bân Asrom. Wa kana tahtahu kanzul lahuma, è bâbâna tembok ghânèka bâdâ emmas sè ghu'-lagghu' malè èangghuy bân duwâ ana' yatim panèka. Anapa ghulâ ma' èpakon abângon tembok panèka ma' èpakon sareng Allah, ma' sampè' orèng na'-kana' sè yatim nè'-kènè' nè ma' molja. Wa kana abuhuma saliha, eppa'an orèng bhâghus. Dhâddhi sè bhâghus nè ana'an aslina, eppa'an sè bhâghus. Bhuju'en sè bhâghus kèng toron ka na'. Nèka jhâ' pon Ibnu Abbas. Nèka mon jhât kèng bhâghus dhibi', ta' kèra adhâbu, "Wa kana abuhuma saliha." Kèng eppa'an sè bhâghus, toron akhèrra na' poto diarghâi. Jelas? Ngartè sampèyan? Bâdâ polè. Bhângkalan padâ bân ghulâ. Sala ummina panèka, ummina beliau nèka bân embu' ghulâ, persis nyamana, ghi' bhuru sèdhâ. Mon ghulâ la abit, abit ghulâ pon yatim piatu. Dhâddhi sampèyan makè aberri'na ka zakat ka ghulâ padâ. Sèra, asmana Ki Khalil Yasin. Endi, mè? Enga', mè? Aghuru sè orèng India, aghuru. Èngghi, Ki Khalil Yasin. Ki Khalil Yasin ngasa padâ. Bânnè pottrana kèyaè kèya. Asli, bânnè ghun sin, ro, sot. Pas adhâbu, "Ghulâ nèka bânnè pottrana kèyaè, eppa' ghulâ nyama Marlikan nèko." Dhâddhi ghulâ nèka ponakana Shah Rukh Khan, Salman Khan nèko, wa. Jhâ' rèng satarètan bân pan ghulâ, jhâ' rèng pan ghulâ nyama Marlikan nèko, wa. Dhâddhi artinya sama begitu. Artinya apa? Anapa mangkèn panèka saporana ngghi, saporana ngghi, ta' langkong ngghi. Anapa ghulâ mangkèn nèka ma' èpatampil bân Allah? Aponapa Kè Kholil Yasin ma' èpatampil sareng Allah? Aponapa termasuk panèka jhughân èpatampil? Embiyan sè bânnè ron-katoronna kèyaè. Sampèyan sè ta' andi' ju'-bhuju' kèyaè, sè ta' andi' ju'-bhuju' sè tèngghi-tèngghi, ma'lè ta' putus asa bahwa masih ada kesempatan pottrana sampèyan dhâddhi orèng saè. Ayo pamondhuk. Mayu pamondhuk. Dhigghâl makè ta' pernah, biyasa. Mon langsung pernah èpondhuk ro kèngèng tokol malolo bân eppa'na. È kamma bâdâ orèng pernah èpondhuk? Bâdâ orèng pernah nèng è romana orèng? Ta' pernah, jhâ' apolong bân mattowa lè bherri' mo'-amo' ghi' ta' pernah. Bhender, bhender. La, lè bherri' salèmot, lè bherri' mo'-amo' ghi' ta' pernah. Apa polè èpondhuk tadâ' apa? Bhender? Biyasa, ta' pernah. Sèra sè pernah. Jhâ' ghulâ ta' pernah. Ghulâ bilân ghi' buru molè ka Madhurâ. Bilâ bâdâ bis pas tolèsan, "Surabaya, Jember." Der, der, sanèka. Mangghâna lonca'a. Ya Allah. Kè mangkèn enten, pon. La towa. La pèra' molè ka akhèrat nèka, pon. Towa, pon. Towa la, kan. Nèka kanca ghulâ nèka. Ustad Bakar nèka. Kanca ghulâ nèka. Kèng nèka cora' serra' ngodâ nèka. Towa'an ghulâ. Abinè bârâmpa, yâ? Abinè duwâ'. Enjâ' ra, ongghuwân ra. Abinè duwâ', amènè, kowa. Terro. Padâ. Iyâ, jhâ' kèng tako' bâdâ roma. Iyâ, la, wis, la, la, la. Syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Mon bâdâ rèya, kajâ' sakopa. Sip. Dhâddhi, kan, anu, sè nomer tello', ta' napa ghi, bâk abidhân sakonè'. Iyâ, jhâ' lèma', wis neng-neng. Sholawatan la ta' èpamangkatta. Ghu-lagghu. Orèng la pangeneppa. Enjâ' ko' ta' noghu' nènna, Bu. Molèya. Molèya ka pangenepan marèn. Enjâ'. Binè ghulâ èsambi. Ghulâ nèka mon ka Jhâbâ pastè nyambi binè, yu. Anapa? Nyambi tongket tebbhu. Tongket tebbhu. Dhâddhi mon labuwâ, kennèng ghâbây negghu'ân. Pelka', sep-sep, yu. Iyâ kan tebbhu. Sip. Èdingngaghi. Nomer tello'. Apa sep-sep? Faya'muru. Èdingngaghi, Jong. Asy-syafaqah 'ala man ya'muru bihi. Sè nomer tello', asy-syafaqah 'ala man ya'muru bihi. Faya'muru bil lain. Mon ro-nyorowa ka orèng, mon jhâk-ngajhâghâ ka orèng, palemmes. Coba. Nabbhi Mosa lambâ' andi' tarètan. Sèra nyamana? Sapa ma' pas entar ka Isa jârèya? Ha, Nabbhi Harun ta' ghi, Bib, ghi. Ma' pas entar ka Isa, bân jârèya jhâu. Waduh. Lauk. Lambâ' nèka para rabu duwâ' nabbhi nèka èpakon sareng Allah, "Wa antari Fir'aun, faqula lahu qawlan layyinan." Dhuli kassa', ajhâk rowa, dhâbui rowa duwâ', sè kaduwâ jârèya. Jhâ' sar-kasar, jhâ' laonan, lemmessèn. Pola mè' atoro', èlemmessè, ta' atoro' jhâ'. Artinya napa? Dakwah nèka tidak semuanya harus berhasil. Betul? Enga' nèka bâdâ sè ta' atoro', bâdâ sè atoro'. Ya biasa. Padâ bân orèng sengka sè asolat berjamaah. Jhâ' nyarè dhisa kanto maghi Mekka bâdâ. Mekka rè la. Bo, jâèpon mènabi è Mekka, kèng mènabi bâdâ adzan, jâèpon pas ètotop kabbhi. Totop tokona, kèng bâdâ sè ko'-roko'an dâlem. Ma' malanna jâ ko' segghut ka Mekka. Èngghi. Bâdâ ko'-roko'an è dâlem ngakan sanèka. Terutama è daerah Jeddah. Waduh. Neng Kornès ka'issa'. Yâ totop, mon ètotop, è dâlem ko'-roko'an è dâlem. Hon-duhonan. Dhâddhi napa? Èman ka'emma nè nyarè rèng bhendher, bâdâ. Nyarè rèng nakal, bâdâ. Empèyan nyarè neng è naghârâ sè ateis, sè ta' kennal ka aghâma, pastè bâdâ rèng Islam. Ora nyarè, pon. Conto, ghulâ matora. Korea Utara dan Korea Selatan nèka bânnya' ateis, bahkan ada yang sampai 70%. Nèka para rabu ternyata pas èdâtengngè bân orèng-orèng pekerja-pekerja di Indonesia sè Islam. Nèngghâ' pangajiân, Pak. Neng Korea Selatan kan Gus Baha pernah èonjhâng ka Korea Selatan. Dhâddhi lebah nèngghâ' pangajiân. Artinya apa? Bahwa kalimat yang kita baca ketika salat, "Rabbana lakal hamdu, mil'us samawati, wa mil'ul ardi, wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du." Ya Rabb, wahai Tuhan kami, lakal hamdu. Pujian hanya milik-Mu, ya Allah, yang memenuhi langit dan bumi dan memenuhi tempat mana saja yang Kau kehendaki. Artinya apa? È naghârâ ka'emma bhâi, ma' dhâddhi naghârâ sè beragama. Yang tidak beragama pastè possa' orèng sè mojhi Allah bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yâ napa polè kan, to jhâreng jhâ' orèng anu kabbhi Islam. Yâ, sè meller, bâdâ. Sè ta' endâ' sholawatan, bâdâ. Sè endâ', yâ rèya. Bânnya'. Dinah la biyasa. Wah, sampèyan mon mangkat entar ka sholawatan, ghuru san rutinan, bah, ngoca', "Oh, la berangkat, ah." Dhu dâ' emma'a. Sampèyan mon ètanya'aghi dhu dâ' emma'a, ghuru jhâ' ghel-peggel, ghuru ghun atanya. Dhu dâ' emma'a. Kan atanya, ghuru. Yâ, sholawat, nah, dâ' emma'a. Ngarè'a. Bhender. Ghuru kan nadanya begitu. Oh, dhu dâ' emma'a. Ghuru kèng atanya. Yâ, la dinah. Padâ bân sampèyan èkoca' è sènè, "Patè' korang ajhâr. Patè' korang ajhâr." Jhâ' ghel-peggel, ghuru sè korang ajhâr. Patè'. Bâh, sè korang ajhâr kan patè'. Bâh, coba èdingngaghi. Patè' korang ajhâr. Patè' korang ajhâr. Dhâddhi sè korang ajhâr, patè'. Kèng nyan patè', wah, ngoca', "Sana apa polè ko' rè?" Mon jelas, ghi? Paham, ya? Dhâddhi ajhâk nèka laonan, nèka bânnè Pak Halim kabbhi. Nèka bânnya' bâdâ bu-ibu sè ghun ro'-noro'. Thank you, Bu'. La, sampèyan la kèng la noro'. Ghi' buru sareng Gus Aka masoro adâ' iyâ la dâ' iyâ, Bu'. Bagus, berarti bângèt, dah. Mon pas kowa ghun entar ka majelisan pas nongngep dâ' iyâ. Sè tanya'aghi, "Mayu molè la, yu," èkowa. "Eh, la marè, Dhi'," èkowa. "Marè la ghellâ'." "Eh, mayu," èkowa. Jhâ' rèng Kè Musleh ghi' ta' apidato. "La ghellâ' molè la, yu," èkowa. Entar ka majelisan, tambâna stres, yu. Sampèyan neng è roma mèkkèr sassa'an, ra'-kora'an, kabbhi. Dâpa' dâ' enna' pas padâ iyâ, sih. Alhamdulillah. Senneng, ta' ghi? Senneng, ta' ghi, yu? Alhamdulillah, ter sehat sampèyan, yu. Dinah mon ghun masalah toju' jârèya, yu. Makè la pas ngonjhur dâ' iyâ ta' apa-apa, jâ. Emba jhâ' rèng gringging. Bo, mon la seppo èngghi sè ghi' ngodâ. Ta' èngghi, yu? Mon sè ngodâ nèka makè toju'â bârâmma ghi' nyaman. Mon sè seppo rèya. Jhâ' rèng mèrèng kanan, sala ka kanan. Mèrèng kacèr, sala ka kacèr. Ngonjhur, Pak. Ndak masalah, ndak masalah. Mayu, yu, terros, yu. Bah, ini. Jhâ' rèng nyebbhut Allah nèka makè dalam posisi bagaimana saja diperbolehkan. "Alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim." Arapa? Orèng-orèng sè adzikir ka Allah sambi manjheng, marè. Ju'-toju', padâ. Dung-tèdungan, padâ. Ollè ghi adzikir dung-tèdungan. Apa doa sebelum tidur? Atoju' è attas ghentèng dâ' iyâ. Kan sampè' bâdâ orèng di luar Islam maso' Islam kan gara-gara ghânèka. Segininya ya Islam ya. Sampai mau tidur saja diatur. Posisi tidur diatur. Mau berkumpul hubungan biologi saja diatur. Semua diatur. Semua ada etikanya. Semua ada tata kramanya. So Islam, Pak. Bo, senneng mon rèng luar nèng ka Islam. Sabâ' abâ'ân rè sè Islam rè. Ya, jhât sabâ' no-mano. So-lesso engko'. Biyasa la, Kar, yo. Mon la semma' ghâllu dâ' iyâ la, Kar. Embiyan lambâ' ghi' nyar-anyar, ro. Nompa' sepeda motor, alhamdulillah, kajâ' ka sè lakè' nyangketthet, dâ'. Aro berarti nyar-anyaran, ro, yo. Sabuk pengaman dipakai. Nyar-anyaran, ro, yo. Bâk abit, bâk abit ngelosot la, yo, dâ', yo. Sandi ana' duwâ' la ceremmet, pas neggu' bessèna rowa, dâ', yo. Aro, entè' kan, tuh. Aro soro neggu' tabun tandhâ, jhâlân neggu' bessèna. Bosen la, yo. Arè, ghulâ ghi' ta' molè, nèka eppa' ngoca', "Teppa'," iku. Pengalaman. Èngghi, Pak, èngghi? Sip. Jhât lakar sanèka, jhât lakar. Mon cè' semma'an ghuru sanèka. Kan mangkana sè cangkolang kèyaè, jhât orèng sè cè' semma'an rowa. La temmo dur-nyolodur dâ' ka kamar kèyaè. Yâ semma' ghâllu. Kan ta' langkong saporana. Bânnya' orèng nèka ma' semma' ghâllu ka Habib, ma' semma' ghâllu ka kèyaè. Ghuru pas Habiban bân Habibah. Kèyaènan bân kèyaèna. Ongghuwân, yâ. Bân ngonjhâng sapa, bân? Habib anu, panyangko' on Habib, ro. Ibadah, iyâ. Ngomong ghun rowa, cangko' jâ. Si, caneng. Ma' orèng enowan. Ajhâr andi' rèng dâlem, rowa. Ta' mon Nabi Muhammad jhât asli rèng dâlem. Bhender. Nabi Muhammad asli rèng dâlem. Èpatabâr sareng Allah. Ghi' ta' mènta èpatabâr. "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Mara, mara. Mènta apa bân Muhammad, mara. Sè èkaleburi bâ'na, sè èkaridhoi bâ'na. Mara mènta. Ternyata bânnè mènta dhunnya Nabi Muhammad. Sè èpènta Nabi Muhammad panèka, ponapa? "Wallahi la arda wa wahidun min ummati finnar." Demi Allah, abdhina ta' ridho mon bâdâ sèttong bhâi ommat abdhina maso' naraka. Panik. Lu jhâ' bâ'-abâ'ân ler-meller paghi' ètolongè nè. Hu, cè' bhungana tèngghi ghâdhuwân Nabi kadhi Nabi Muhammad. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Pan, karè duwâ' la. 10.30. Wah, emang. Engko' rè kèyaè jhâ' ra-korak dâ' iyâ, Cong, mana pola. Kantang-kantang cèthagghâ jârèya, Bang. Engko'. Dhâddhi ko' molaè ghellâ' sè acacar ghi' ta' ngantang, yâ, Cong. Jhâ' mon bâ'na kèkkè' kopèng arabi ko', Bang. Ghi' ta' molaè ngara. Dhâddhi molaè ghellâ' ko' arapa ghuru? Dâ'-kandâ'ân ngènom kopi. Wa' marè nyoro, wa' nyèngghâ bân, Cong. Wis, nomer lebur ghulâ kana'-kana'. Sè nomer empa' nèka nè. Ayyakuna haliman sabura. Kodhu pasabbhâr, makè bâdâ remma orèng kodhu pasabbhâr. Siap panjhennengngan. Andi' majelis bânnya' nè jhân rajâ coba. Bhender. Dâremma dhâbuna sè, anu, Luqmanul Hakim ka pottrana. Sènga' iyâ, Cong. "Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak." Sènga' iyâ, na', iyâ. Parènta orèng kabhâghusân, cegghâ kamongkaran, ghing pasabbhâr, yâ, apa yang terjadi ka bâ'na jârèya. Sènga' iku. Wuh, mon Musleh, bocok. Kèng napa ma' ngèdingngaghi bhânten orèng sè pentèng abâ' nèka la ta' sala ka Allah, la ta' sala ka Rasulullah. Atoro' bhânten orèng. Ma' nyarè lako. Dhu jhâ' abâ' la para' matèya. Mon pas ngèdingngaghi malolo. Ta' dhuli alako. Bhender? Ya, step by step, tidak seharusnya cita-cita itu harus tercapai sekarang. Betul? Tidak harus tercapai sekarang. Tidak harus kau raih sekarang, tapi mulailah sekarang. Artinya, tidak harus kau raih apa cita-citamu saat ini, tapi mulailah saat ini. Pong-pong ghi' abâ' ka'dinto ghi' sehat, ayo molaè. Apa yang kita mampu? Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Orèng nèka bânta dhâng-kadhâng bânnè kèng ètengnget, orèng nèka ngoca'èn kèng ghennèng bâddhâng bânnè ètengnget. Ndak apa, Muslim? Kèng cara Allah untuk menguji hambanya. Dhâddhi ompama nèka èkoca'èn, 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 kèng terro ujina, rè kowat apa enjâ'? Bâddhâna rè sèpa' apa enjâ'? Anapa? Wurudul imdad bihasabil isti'dad. Datangnya pertolongan Allah ka'dinto tergantung kasiapna orèngnga. Bâddhâna nèka mon cor-bucor, makè èssèna aèng bucor. Dhâddhi mangkèn panèka, wah, èuji, èkoca'èn orèng, diremehkan orang. Ya biar sudah, kèng masekkèna bâddhâ. Padi-budiyân dhâggi' pas èssè'èn, akhèrra bâddhâ pas sekken. Bâh, bânnya' èssèna ini. Biasa, alhamdulillah. Nabi Muhammad pertama kali diragukan, dicaci maki. Tapi ketika bâdâ nèng periode Madinah, jhâ' dâ' budi, jhâ' dâ' budi, jhâ' tambah rajâ, tambah rajâ. Sampai semangkèn Islam sudah menyebar ke mana-mana. Itu memang sudah mulai dulu terjadi, bukan hanya mulai saat ini. Kèng sè saè dâ' remma, enga' ghulâ nèka, Ka'. Ghulâ nè mon la lesso, ngabâs larutan nèka. Bhunten èsto, bhunten, bhunten, bhunten. Ghulâ bânnè kèng ngènoma. Ghulâ mon lesso, ngabâs larutan nè, bâh, bâdâ tè pucuk, bâdâ aèngnga nèka. Ngabâs nèka. Bu, èlang lesso ghulâ. Ghulâ jarang abâssaghi ghulâ mon apidato, jarang ghulâ ngènom. Jarang. Karena ghulâ tidak ingin terganggu. Kecuali kèng la cè' pelkan, buru ngènom. Ghulâ jarang ngènom. Sè bânnya' nèka sè ènom orèng. Jhâ' la toron ghi' ta' ènom. Jarang ghulâ ngènom. Otabâ ghulâ ngènom kadhâ' buru apidato. Ghulâ pastè nèka ciri khas ghulâ. Kèng ghulâ nalèkana makè ta' ngènom, ngabâs tè pucuk, kadhâng bâdâ bhâdhâng jâina bân laèn-laèn. Ghuru abârâs ghulâ. Anapa? Nabi Muhammad lambâ' sè apidato, èantem bâto bân orèng bânnè èberri' dhâng jâi. Tapè ghulâ mangkèn panèka, ghun apidato la èberri' dhâng jâi, apidato la èberri' larutan. Masa' ghulâ pas aromasa lesso, èbhândhingngaghi Ghustè Kanjeng Nabi, napa ta' todus ka Ghustè Kanjeng Nabi? Lah nèka ghulâ sè ngètèk. Nèka mangkèn nèka, khotib majlis nèka. Nèka bânnya' ampon sè noro' panèka. Èbhândhingngaghi lambâ' Kanjeng Nabi sè berjuang, laonan, laonan, laonan. Ghi' èkoca'èn. Dhâddhi artèna mon enga' ka panèka, sabbhâr pas atè. Padâ bân empèyan mon andi' musibah, ghuru. Mon terro sabbhâr empèyan, ngabâs ka musibana orèng. Ghulâ binè bilân, "Kojhu' èoperasi, mon sakè' èoperasi, èoperasi, èoperasi." Pas tapangghi bân kèyaè. "Anapa? Ma' cè' sossana sampèyan?" "Binè èoperasi malolo, Kèyaè." "Tèghâl pasabbhâr, binè ghulâ la matè, ko'." Dhâddhi ghulâ sabbhâr, Pak. Kenapa? Berarti bâdâ sasara'an bân engko' rèya. Betul? Ya, mon nyangghuy dhibi', pas musibah, pas aromasa rajâ'ân, pas ngoca' ghânèka, "Apa tidak lebih baik aku bunuh diri?" Duh, ma' nyarè lako. Angowa nyarè lakè bhâi. Mon ghun putus jârèya ma' adâlân, dâlân tèghâl, sabbhâr. Noro' salawatan, malè cellep atè. Malè cellep. Cellep atèna. Mon la cellep atèna saè. Terakhir, èngghi ka'dinto. Bhâi, yâ, ghi. Bukan apa jâ' la terakhir, lèma', pan sapa èberri' nènnem. Mon jâ', ta' rèng nambâ dhibi' jârèya, yu. Ghulâ ghi' buru lakukan lima hal. Kan lima hal sesuai kontrak rèya, yu. Embuwân bânnè tempe rèya, yu. Sè nomer lèma', ngamallaghi napa sè èkabânta. Dhâddhi, ompama nèka majelis sholawat, maka nèka tokoh-tokona sè è dâlem panèka para rabu kodhu palebur maos bâdâ pacinta ka Rasulullah. Nèka bilâ orèng nèka lebur maos sholawat nèka atèna nèka cinta ka Rasulullah, najjhâ' ka orèng, ghi, najjhâ'. Anapa para rabu? Katampessan bâdân nurra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè ghulâ bân sampèyan mènabi è ka'dinto atè nèka ghulpong, najjhâ' orèng nèka malarat. Maka, yuk kita berharap mangkèn nèka sampèyan ter katampessanna nur Nabi Muhammad, nur Nabi Muhammad. Dhâggi' bilâ ghubâr para rabu sajân bhâghus, sajân bhâghus, sajân bhâghus. Orang itu semuanya hidup itu harus berproses. Tidak ada ceritanya manusia itu tidak berproses. Nabi Muhammad nèka manossa sè palèng molja, adâ' jhung molja'an polè katèmbhâng Nabi Muhammad. Ternyata berproses. Lahir biasa. Terus kemudian ka'dinto capo' musibah, capo' musibah. Ternyata ka'dinto berproses. Masa' ghulâ bân sampèyan pas ta' berproses, ah? Mon ta' berproses, ghuru nyaman Sun Go Kong. Kera sakti. Kalowar dâri bâto, pas dhâddhi rowa. La pas ca'-lonca' sakti, pas. Èngghi, ghâruwa film. Film. Padâna ghâruwana, padâna ghulâ terros mangkèn, ghulâ ghi' ta' lem ambu. Cè' terrona sepèdana Syifa. Èngghi. Dhâddhi onjhângan ollè ta' wet-ruwet, sret, dâi pas dâpa'. Cè' terrona sepèdana. Ghi' can ghulâ jhâ' rèng ko' rè ghilâ ngarajan. Jhâ' rèng jârèya film rowa. Jhâ' rèng fiksi nga' jârèya engko' ma' terro. Iyâ jhâ' rèng ghun terro. Iyâ sapa tao ko' lagghu' pas sret. Padâna bilân kan, orèng sè tao aghâbây kapal mon bilân ta' ghun Habibie. Bhender? Wah, Habibie nèka palèng cerdas orèng lambâ'. Mangkèn nèka lho, bâdâ salah seorang mahasiswa, maso' ampon mangkèn ka, anu, nè Jawa Tengah napa Jawa Barat? Nèka spare part ka'dinto mondhut nèng Indonesia, aghâbây dhibi', ngabbher mon pesawat, ah. La marè coba. Dhâddhi rèng Indonesia na'-kana' la bisa aghâbây pesawat. Dhâddhi lagghu' panèka bagian banser-banser sanèka, otabâ bagian keamanan majelis sanèka. Mon rabu kèyaè sè acaramah, ghuru, kan sanèka, "Kèyaè rabu," kan nèko ghi. Mon lagghu' laèn la, "Rabu kèyaè, ya." Dâri attas la dâ', ya. Apa? Helikopter lagghu' rè, kan? Palèng lagghu' kompoy ghulâ mon tokang pidato, helikopter lagghu'. Mon ghulâ mangkèn, wan ghi' mobil kan ghi'. Ghi' bânnè mason, helikopter lagghu'. Bang, sampèyan. Kèng ghun ghulâ mèkkèr bârâ rabu. Mon nèka mon pas nompa' pesawat, pas helikopter, pas è dimma yo parkirna yo? Lah, tapè mon samangkèn, ghulâ bân sampèyan kan acara ta' maso' akal. Empèyan lambâ' mungkin mèkkèr, mustahil è kanto bâdâ tol. Ghi? Wa' la. Ghi' buru ko' lèbât la usaha padâ iyâ. Wa' la aghâbây dhiyâ. Aku la dâpa' adâ'na ya tol. Dhâddhi mangkèn terapas. Ghulâ bilân manabi onjhângan ka Jhâbâ, onjhângan di luar Madura, nèka akalla ghulâ berangkat dhi lagghu'. Mangkèn enten, Pak. Onjhângan ghi' malem ghulâ, ghi' narèma lagghu' nè Madura. Marè dhuhur mangkat. Bisa ghi' dâpa' kanto. Capo' tol jârèya. Pola wah, lagghu' rè wah dinna' rè wah jalan layang dinna' rè. Wah dinna' rè anu garasin bânnè garasin mobil. Jet, wah. Si. Tadâ' sè mustahil. Arèya masan rèya. Masan cil kurucil rèya. Rè torè, mon lambâ' empèyan sakola ngangghuy napa, Bu? Kap. Iyâ, bhender, Cong, bhender, Cong. Iyâ, ko' ma' bhender, iyâ. Makè sala ro, iyâ, bhender gitu, kata. Empèyan lambâ' mon asakola, kan empèyan mon bânnè ngangghuy buku, ngangghuy grip, lèi lambâ', ghi? Arè, masih bagi, bânjâ nono bân. Minta tobat. Lèi. Grip nèka lèi, nèka salambâr, can, iyâ, ghi. Marè nolès èkosot, jâ. Bâdâ pelajaran marè èkosot, èkosot, èko. Tet, jâghi mangkè. Dhâddhi, nèka lambâ'. Dâ' budi, dâ' budi, bâdâ buku. Dhâddhi, per mata pelajaran bâdâ bukuna, per mata pelajaran bâdâ bukuna. Dâ' budi, dâ' budi, aladâ'-ladâ' buku la sadhiyâ. Ngangghuy proyektor, ngangghuy HP, pas ngangghuy laptop, bhender? Terro dâ' budi, dâ' budi. Tao jâ' ghuy apa lagghu'. Apa polè pas sambi meddhem pola dâ'. Jâ' sampè' kurikulum mangkèn nèka torè. Engko' èdâng-bâdâng na'-kana'. Jâ' mangkèn nèka terros ka kurikulum, teppa' mon can ghulâ mangkèn nèka, kurikulum cermet mangkèn. Mon bilân bâdâ kurikulum taon sekian, kurikulum taon sekian. Mangkèn nèka teppa' ka kurikulum cermet. Napa? Kurikulum merdeka. La cermet la. Merdeka rè apa? Pecan bâ'ân. La kolola dhibi'. Dhâddhi mangkèn nè jân rèpot. Mangkana na'-kana' nèka mangkèn cerdasan bân bapa' la biyasa. Cerdasan bân embu'en la biyasa. Mangkana na'-kana' mangkèn nèka bânnya' bângal ka rèng seppona nèka la biyasa. Kèng tenga' la, tadâ' jhâlân laèn, angèng torè dzikirraghin, angèng torè tapaèn, torè ghulâ bân sampèyan kodhu andi' parasaan bahwa yang memperbaiki generasi pada masa lalu juga akan memperbaiki generasi yang saat ini. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.